O te whasisila atu a amtani nei tau manga al whuna o ao whaitu la whono. O le ata oto ia sa mwhai ngā a mamalu fo i wopo se vai atu le aro whao le maota. Turona ia le pa ia usunga whono e fia le atunu. O mamalu lava mai le vavau e o lava i le wha vavau. E le ngafa tau di maina fo i se ngangana al whong pitalai. Nunu atu ia le whatu ainga tausi e whalu poru tō fia o le atunu. I le tūlanga alo ia o te whaatalofa atuai nei tai au fau. Whamalo soi fua manuia, whamalo le langi mamā le pa ia o le Palemene. Ta oto ia le tauloto inga o whetu ma le niwa. Ta oto ia matangi whapea le tau peau ma le au folau. E whaftai le tua mwhai on tātou toi pisilwhai. E ui o le soifua e pule sea. E ui fo i whaingtā ma lui tau sa whtai ai ma le sabalenga. Ale ao lava o le atua sa wha malu malu i so se mea. E le whaingo fia le ala. O ai te tupu fe ese sea inga pe ai puniu e sea le wha moe moe. E le ar fia ti ngā ma le mawhatia o la ngona. O ai ese le whaiva o le matila. Ese foi le whaiva o le o whirloa. Peitai. O le atua o ia o le alofa muti vale. E pe o na moni mau paulo. A whai e mawhaia i ate o tau. I o tau nofo le le ma tangata umalava. O le mau le so ai lu tātou wala wina. I o tātou ngālu rua e whi o ea i le nganga o le whapare pale. Le anga tonu ma le whātua tua. Ina ne ngalo ia i tātou. O lo sila mai le atunu. O lo te talo ma tui mai tua o le panga. Moni whai unga le lei. Mase rumana i manuia o Samoa. O le aso fau, o le tae au fau, o le ngona fau, o le malos fau, o wha manuianga fau, o to pure le tua, mo i tātou ni nei lao lao. I o tātou Sabavali, i le ala tanu e tau ia te ia. O nā tangia leo le alofa ia i tātou, e wha tino ai le tātou tautua, ma le wha maoni, mo nai o tātou tangata. Le lafo i le tua ni tae au, o wha mai le upo tu special e whakasā, na o oe e le lei ai le nei aso ua e au mai. Alofa ngia e le tua. Usu ngā whanu uma le tunu, wha upenga mo i le langi le tō wha ma le uta. Ina ia hiu nei aso le vi inga o le tua. Samoa ma lau tapo inga, iau tūlanga wha lupe ina. Le a fua mai mangu te tele se i pa ia mangu aiti. Iau pa ia wha le tala le lei, iau ma malu wha le malo, i sām whai ngā wha le nganu. Nu atu ia. Ma tot fatalo fatu nei tau fou
I lo o tau soifua manuia ma le langi mama. Wha ma lor folau, wha aftai on sai. Wha ma lor wha parepale. E mātou te mo mia lava lau te talo ma lau tapo inga. E mawai so mātou malos. Ma so mātou manatu e wha tino ai wala awina. Tapo i maia ma le manuia le nei aso. Pa ia o tātou mauta nei, sui mtanga luenga, mai se whala tongtu mauta le malo, nisi foi o le tunu o tātou mafuta. Pa tā lofa atu, malo soifua manuia, tapo i maia ma le manuia. Manuia tele le usunga fono le Palemene nei tai au, i le lofa, ma le anga le lei o le atua. Ma le lenga, mai le au malo, tusi mo le fonga talai. Sai mana tau pulima suri por whaavai o malo tuto tasi Samoa, o tui nātu nei le malienga i le fono au, pai tūla fono na te ilo i le inoa, ai le tūla fono tau whaofi, ua whaalia i nei. Tūla fono tau whaofi o whatau ino tupe, lua o lua lima, lua o lua ono. Tui nātu lo nei lima le nei aso, lua sfulu ono me, lua o lua lima. Sainia, tui mene di whano, wale e toas wala wile lua, o le ao le malo. Saunoanga o maliu. O te whasisilatu pa i o Palemene, le tu malo ai o le fionga ia ona po whamu i nā tia, wha o le tane li unga i aso fitu o mati, lua o lua lima. Le fionga ia ona po whamu i nā tia, wha o le tane li unga e wha pa e inga so o le Palemene, na vea masuis fono o le Palemene. Na uruai whiwhiria vea masuis fono o le Palemene, mo le tu malo wha la whanga o palauri wha i le pae inga lona sfuru ma le tolu o le Palemene, ma le tausanga e lua afe ma le tasi, se eo o le tausanga e lua afe ma le ono. Na toe whiwhiria mai lona tu malo i le pae inga lona sfuru ma le wha, ma le tausanga lua o ono, se eo i le tausanga lua o su ma le tasi, pae inga lona sfuru lima, ma le tausanga lua afe su ma le tasi, se ia pae ia lua afe su ma le ono, ma le pae inga lona sfuru ma le ono, ma le tausanga lua afe su ono, se eo le tausanga lua o lua tasi. Sa to fia fo ia vea ma minsta, o ngā wenga, whelawa inga ma tina ese ma le tausanga lua afe ma le tasi, se ia o le lua afe ma le ono. Lua, minsta o puna oa wha natura ma le sisi o manga, ma le tausanga lua afe ma le ono, se ia o le tausanga lua afe su ma le tasi. Tolu, minsta o tupe, ma le tausanga lua o su ma le tasi, wha ngata mai le lua o su ma le ono, ma wha maa vai mai ai lona tofi minsta, e la sfuru ono a perila lua o tasi wha. Ma le wha, minsta lango lango, o le mtanga rengo puna oa wha natura, ma sisi o manga ma le tausanga lua afe su ma le wha, se ia pa ia tausanga lua afe su ma le ono. Tanga lua o ia inisi o komiti wha Palemene, i le pae inga lona sfuru ma le lima, ma le tausanga lua o su ma le lima, se o le lua o su ma le ono sa vea ai o ia, ma sui sfono o komitio, tu langa alo ia ma mio tawaloa. Sui sfono o komitio tupe maua ma tupe tutongi, ma sui sfono o komitio sui fua malo loina, ngā luenga tau wawhia rai, ta upu tau loto i whale, ma tina e o fio anga ma anga so tai. Pai inga lona sfuru ma le ono, ma tausanga lua afe suru ono, lua o, lua tasi sa avea o ia, ma sui te fono o komitio tupe maua, ma tupe tutongi. Le fionga ia ona po whaumi nā tia whaol tane liunga o se sui o vaiang whauwhai e pui a ia tau o tangata HRPP. O te whasisi dat foi le tu malo ai o le fionga ia ona po e au peni a mina le avaise tae le so limo me lua o lua lima. Le fionga ia ona po e au peni a mina le avaise tae e ono pa e inga o le Palemene na ve ai masu fono o le Palemene. Na uruai whiwhiria e vemasus fono o Palemene mo le tumalo wha alarwhanga o whale alupo i le pae inga lona iwa a le Palemene ma le tausanga tasiva walu lima se o atu tausanga tasiva walu walu. Na toi whiwhiria mai e lona tumalo i le pae inga lona sefulu ma le tausanga tasiva walu walu se o atu tausanga tasiva i watasi. Pae inga lona suma tolu ma le tausanga luafe ma le tasi se ia atu le tausanga lua o ono.
Pai inga lona sifuru ma le wha, mai tau sanga lua o ono, te ia taunu atu le lua afe sifuru ma le tasi. Pai inga lona sifuru lima, mai tau sanga lua afe sifuru ma le tasi, te ia o atu tau sanga lua afe sifuru ma le ono, ma le pai inga lona sifuru ma le ono, mai tau sanga lua afe sifuru ono, te ia taunu atu tau sanga e lua afe lua sifuru ma le tasi. Le fionga ia ona po ai au peni amina le vai se tā, sa vea o ia ma fonftalai o le Palemene, i le pae inga lona se fulu, ma le tausanga tasiiva walu, e iau atu tausanga tasiiva i watasi. Tanga lue fo o ia nisi o komiti fa Palemene, i le pae inga lona iwa, ma le tausanga afe fisarau valsu lima se o le afe fisarau valsu walu, sa vea o ia ma suisifono o komiti o whamtalanga o tupe le malo. Pae inga lona se fulu, ma le tausanga tasiiva walu, se ia taunu atu le tausanga tasiiva i watasi, a ve ai ma fongafitalai, sa ia tau ave whaatasi ai ma tofinga, o le teitei fono o le komiti o le maota, teitei fono o le komiti o tūlafon tū mau, ma le teitei fono o le komiti o whaalaputonga ma iuni wha Palemene. Pai inga lona suma le tolu, ma le tausanga lua o tasi se ia, au lia tausanga lua o ono, sa vei o ia, ma teitei fono o le komiti o whaatau inga, pisinisi ma ala manuia. Sui teitei fono o le komiti o soifua maloloina, ma ngā ruenga tau le wāwhea lo loai. Sui teitei fono o le komiti o tōwhinga whapitoa, sui fono o le komiti o whamtalanga o tupe le malo, ma sui fono o le komiti mo mta upu tau whainga pālota. Pai enga lona sifuma le whā, ma le tausanga lua o ono se o lua o tastasi, sa vei o ia ma teitei fono o le komiti o soifua maloloina, ngā ruenga tau le wāwhea loai, ta upu tau loto i whale māti na e o fioanga ma anga so tai. Suis fono o komiti o ngā ruenga, suis fono o komiti o tupe maua ma tupe tutongi, suis fono o komiti o mta aupu tau whamsinonga, leo ma whalpipui, ma whamsinonga o whanua ma suafa. Suis fono o komiti o tūlanga ro ia, ma mi o tawaloa, ma suis fono o komiti o whaalapu tutonga ma iuni wha Palemene. Pai inga non suma le lima, ma tausanga lua o suma le tasi, se o ma lua o tasi ono sa avea o ia, ma sui teitei fono o komiti o soifua maloloina, ngā ruenga tau le wāwhea roai, ta upu tau loto i whale māti na e o fioanga maanga so tai. Sui teitei fono o komiti o whafoenga tau pūrenga le māloa ma ofisa whaavae. Sui teitei fono o komiti o loanga o sia, tūlanga mua, ta upu tau pisinisi, ala manuia ma leipa. Ma sui fono o komiti mo ofisa o Palemene. Pai inga lona sfuma leono, ma tau sanga lua o tasi ono, lua o lua tasi, ta vei o ia, ma sui fono o komisi fa Palemene, ma sui fono o komiti o tūlafon tū mau, ma mta upu tau whainga pālota, ta sanga ma to whinga whaavae. O le pai inga lona iwa, ma tau sanga tasiva, o lima tasiva walu, ma le pai inga lona sfuru, ma tau sanga tasiva walu, tasiva iwa tasi sa vei ai, ma sui o le vai whai. E pui a ia tau o tangata HRPP. Pai inga lona sfuma toru, ma tau sanga lua o tasi se e o lua o ono, sa vei o ia masui al vaenga whai o le SNTP. Pai inga lona sfuma wha, ma tau sanga lua o ono, se e o le lua o tasi, sa vei ai masui sfono tuto tasi. Pai inga lona sfuma lima, ma tau sanga lua o tasi, se e o atu lua o tasi ono, sa vei ai masui al vaenga whai o le tautua. Ma le pae inga lona sfuru ono, mai tau sanga lua o tasi ono, lua o lua tasi, na toe a vea ai ma sui sfono tuto tasi. Na wha ma vai alo ia i tono Palemene, le asparele lua sfruiva i Januari lua o lua tasi, a o luma na i ai wha ta apeina le pae inga lona sfuru ma le ono, i la sotolo mati, lua o lua tasi. Ia, ve ia nea vano taua, fa ele leo fonfitalai, ma sui al Palemene, ma moli atuai wha maisenga, pa mafan whananga i whionga i whalitua, o nofu alo, o ainga, o whioanga mai tūmalo, o na mafutanga mo tia, ma whionga, i sui ma malu, ua wala au i aile atua, e ala ni malanga, le maliu, maleoti. Tu sai o anga basani al tatu mauta nei, o te wala au atuai, ma le nganga mawalalo, le pa ia al Palemene, e o tatu tuturai whatasi mau, mo se minu te tasi, fai loa alo tato whaaloalo i a whionga i sui mamalu o fai langi fōlaunga.
Whaftai. Saunoanga faaminisita ale Afioga le tamatai Palemia. O te tāpala Afioga le tamatai Palemia mo lo saunoanga faaminisita. Lau Afioga i le fonga fitalai. Afio minista o le kapeneta. Ia, afio lau Afioga i le taitai o le ituangai. Ia, ma sui ma malu uma o le fono faitula fono. Le tapo inga mau, i lana Afioga i leo ma malu o le malo. Whapea sui o le fono o sui tofia. Le afio o le whaamisinosili. Le pelestene o le whaamisinonga o whanua maswafa. Whapea ari i matamai tai o le whaamisinonga. Ua tātou whātasi fōi ma whaurulunga o mtanga atwenga ma whalapu tonga tu ma oti ar malo. Ai whapai atu fōi ma le whaaloalo i le whaafonga tāpua i mai ale tunu. A wāre pai o tama ma ainga o ainga fōi ma tama. Le mamalu o le usunga tu mua mpule i tu au ma la taua ainga le tai ma le au fonti. Ia ai maise le nofo tāpua i o e kāre sia i so se fata whai taulanga. Lau Afioga le fonga fitalai whaafitai le alofa o le atua ua tātou taunu mai le nei aso na atofa. E to e usu i ai ma wha wau ngā ruenga a le Palemene o Samoa. Lau Afioga le fonga fitalai. O le autu o le nei Folasaga faaminisita. O le fofola lea o se whaamoemoe o le malo i ngā ruenga tuua a le Palemene. Ia manisi o tūla fono o lo fofua mai. Ai mai se le tala whaatatau o le tupe o le luafe lua lima, luafe lua ono. Lea ua tātia i le tātou pepa o ngā ruenga. Lau Afioga le fonga fitalai ma malu o le Palemene. Na whaamae ale tātou fono talanga tarua i nei a mati. Sa tātou pasi ai tūla fono toi teu teu. O le whaavae, ma le whaamasinonga o whanua masuafa. O loo iei pea i le tātou lau a fono. Tūla fono toi teu teu. O le whaavae whaasino i le 10%. O sui whaipule te maitai. Ma isi teu teunga o le tūla fono whainga palota. Ia whapea fo i le tūla fono mo le tū SS. O le mtanga ruenga o leo leo. Ma le mtanga ruenga o whale pui pui. O le tātou tūla fono toi teu o le whaavae. Na tātou pāsia i le tātou fono taluai. Na tuina atu e le tuangai i le whaamasinonga. I se mau sa le tatau ana pālota le fonga fitalai. I le tūla fono le swinga o le whaavae lea e mo umia ai le lua vai tolu. O sui uma o le Palemene. Na te ena e le whaamasinonga le maua le tuangai. Ma whaawau le whaamamaluina o le swinga o le whaavae lea. I mata upu tau whaamasinonga. I le asufitu o aperila o le tausanga nei. Ua toe whaulu. Le toe tarasanga o le apili. A le tuangai mo le mata upu lea. Ma ua iei nei i luma o le whaamasinonga. Lau Afioga i le fonga fitalai. A tonu e sao pa o whapea atu. E le i ta oto i se ta otonga le lei le whai unga o le tātou whonatanga taluai. Ua
whaamawina i le tala whaasorapito o le Palemene o Samoa, se tūlanga winga ese. O le lua, o ni lafo, o le whatua tuaina. Na whatula i anga i le Palemia, ma le kapeneta. I le lua o vai aso, o le tātou whono talua i amati. Ia, lea sa tātou pasi ai tū la whono toi te teo o le whawai. Ma le whaamasinonga o whenua maswafa. Sa le i mawhai, o na whaawau, le au ili ilinga o le tū la whono o toi te teo, o le whawai e whaasino o le 40% o sui whaipule te maitai. Ma isi te teunga o le tū la whono o whainga pālota. Ia, ma le mata upu le tu SS o leo leo ma whale pui pui. Ma o loo iei pea i lunga o le tātou lau a whono. Lau whionga le whonfitarai na whenau tō ai, lau whionga masui o le kapeneta i le mata upu ua le whatua tuaina le whatautainga e lau whionga o le Palemene. E peita i lau whionga le whonfitarai. Ua o maua so finangalo whaaria e ala i tusi. Ina ia tātou tau mwhai e ngā rurua whatasi. E whaawau le ngā ruenga le Palemene i le anganga o le whaamanga loa. Ma le wheo e oea. Ai longa ia i se a. O le atali tuari mai se nā whaato whala inga mata mō fie. Awa o le anganga wa unei mar kapeneta. Ia e tā pena mai lava ma tā upu. E whaasolo mai i le Palemene. Awa le au nanga wha le malo. Na tō fia mai ia i tātou uma. O sui o le atunu. Ai peita. Lau a whionga le whongfitalai. Le mamalu o le Palemene. Taru mai le tātou whono talu ai. E le nā tia pe pongi sā foi. Le whaafonga ma le sila le atunu. Inisi o whaaringa, a le taitai o le itua ngai. Whapefo i le sui o le itu malo ngā ngai whumaunga nu me le tolu. O le taitai whono o le vāenga whai o le fast. I le tatau o na whata ape le Palemene. Ma toe sa ili. Se finangalo le atunu. E ala i se whainga pālota. Whainga pālota tele. Ia, lau a whionga le whongfitalai, man malo le tātou Palemene. Ua whaalua. O na tātou wa sā lafo. Ole le whātou tuaina. I le tātou whono taruai. Whātou mai le lafo mua, e le taitai o le itua ngai. Te ena e le sui o ngā ngai whamaunga numero tolu. Ma sui e sifuru iwa. Ta whea le lafo. Whātou le lafo lona lua. E le sui o ngā ngai whamaunga numero tolu manan vaenga. Te ena e le itua ngai. Ta whea le lafo. Ma o loo whaawau mai ei pēr. Le whainga malo. Lau e whionga le whongfitalai. Nā o Folasaga lava i luma o le Palemene. I le tātou whono i le amatanga o le tausanga le nei. E whaia lava i le Palemene. Le whaai unga o le whaamuta. Po o le whaawau o le whainga malo nei. Lau e whionga le whongfitalai man malo o le Palemene. O loo tū mau pēa. Le nā mau i a te au ma le kapeneta. E whaatino. Le finangalo o le Palemene i lunga o le whainu mera polisia. E ala i se pālota.
ma o te manatu. Mai re o se mea fo i e whengatau na whaitau. E pau le awala e maua aise numera furisia. O le mauta e whaamuta ai le whainga mālole ni. Pe atutu whatasi le i tuangai. Ma le si vaenga lea o le whatuatua i le atua Samoa tasi. Le awala lea. Whai manino. Ma wha maumawina. I le Palemene. Lau e whionga i whonga whitalai. Ona o mai eilea i le mta upu tūpito o le whonatanga le nei. Le tala whātatau o le tupe lua fe lua lima, lua fe lua ono. Lau e whionga i whonga whitalai ma le Palemene. O le whaangasolonga o se tūla whono tau whaofi. Mo se tala whātatau o le tupe. Mo le tausanga whātatupe. O se mata upu. O le whātua ina. O le whainga malo. Confidence. E ui ele o mai o io. I le tūla whono whaavai, le tūlanga lea. Ai o se whainga masani. Convention. I malo whaatemu kalasi. Apa u se tala o le tupe. O se whaailo foile nā. O le whātua ina. O se whainga malo. Ma o lea lau whionga i le whongwhitarai. O te whaasirisila alua i ai le Palemene. A pasia le tala o le tupe. Ua i le laulau a whono. Tala o le tupe mo le luafe lua lima, luafe lua ono. A pasia. E whaawau le whainga malo nei. Ai a le pasia pe te whea. Le tūla whono le tala whaatatau le tupe. Ona tātou whanga solo loa lea. Ia ia ingo le tūla whono whawai. E whaata ape ai le Palemene. Lau whionga il whong whitarai o te whia pai pupu lava. I le tūlanga o se tāpenanga. Mo se pālota whapose. Awa o le tūlanga masani o whainga pālota. I le mai au se paia inga. E tolu masina e whanga solo ai tāpenanga mo le whainga pālota. E au whia ai le aso. E whata ape ai le Palemene. A whai o le apa u le talo le tupe. E iai ni toa. Onga e lua. E ono le mwhai ai. Ona whai se tāpenanga mo se pāro te tele. I to tonu o le tolu masina. O le toa mua. Ia, ele opose li lo whanga solo. Le whafowina o le stala o tātou lola pālota. Ua longo mai ele ofisa o whainga pālota. Ua ausia le 52% o le stala i le tūlanga au. Ai, olo o iai tu malo, ele ausia le 50% o la tātou lola. Ma olo iai foi nisi o i tu malo. Ele i ausia le 12%. Ia e au fia ai ma tātou tu malo tele i le vai maunga. Ma whaleata. O le lona lua o toa. O le aia inga i le tūla whono whainga pālota o lo iai nei. I le tau ona le stala sui tau wā o whainga pālota. Na iluma mai o le aso pālota. Ono masina. E whete e na ele na ia inga. Ma le tūla whono whaavai. O loo ai ai e tolu masina. E tāpena ai se whainga pālota tele.
lau fionga le fonga fitarai man mamalo o le Palemene. E whainga tāo na whangasoro tā penanga masani. Mo se whainga pārota I runga o tūlafono o loo iei nei. Ma ole a mo umi ai. Te tuina atu o mata upu o whainga pārota. Mo ni whaatonunga whaali tūlafono. Mai le whaamasinonga mauanunga. Lau fionga I le fonga fitarai man mamalo o le Palemene. O le isi vala tāua. Pe a whape pa u le tala o tupe. Pe whape whea. Ona whaatupe au nanga le malo. Mo le tausanga whaatupe fau. O ai inga o le whawai o lo iai. E whaatulanga le 2.5% o le tala o tupe. O le tausanga o lo whaangasoro nei. E whaawa wai ngā ruenga ale malo. Ai petai. I le toa lea wai ai. I le mawhai. Po le mawhai o na tāpena se whainga pālota I tutonu o le tolu masina. Ma mana o mia ai se taimi whaau popo. E ono le lava. Le 2.5% o le tala o le tupe. E whaawa wai ngā ruenga. Po au nanga le malo. Ai le I pale mai. Se whainga malo fau. I le mai ai. O se palo te tele. Ia, lau fionga le fonga fitalai. E ui sou finangalo. Ma se mātou fo ia nganga e whaau au le tātou ngā ruenga. Ai tātou whaangasoro ia. Ia lo mea. Mai tūlanga maninu. Le ngā ruenga le Palemene. Po o whea. O le ataoto iai. Se whaato whaala inga. Asui mamalu. O le fono. Whaitula fono. Lau fionga le fonga fitalai. Le mamalu o le Palemene. Le tāpua inga le tunu. Ua tāpena mai. E le malo le tātou tala o le tupe whātatau. Mo le tausanga luafe lua lima. I le luafe lua unu. A ua whapena fo. Ona tāpena. Pe a whapea. O le a tātou whātaapu. Ia manuia le whono usua Samoa. Lau fionga soifua. Ua whamalo tau noa I lau whionga le tumatai Palemia. O te o te whamalo watu lau whionga te tele tuangai ma. Te tūlai atu e whaatu le lafo. Te tūlai atu e whaatu le lafo lau whionga. Ina ia whātātia nei lau lau afono al Palemene le saunuanga al tumatai Palemia. Ia, leo whaatu mai lafo tu Palemia. Ia, leo tumalai fuele. E te tai le tuangai. E whingaro e sa noa ni oe. Whaatu ina le lafo lau whionga. Mai le tuangai. Ina ia whātātia le saunuanga al Palemia. Ila lau afono mo le tātou talanoinga. Mata upu mai an sauno ia e le Palemia. Ua whaalua on tātou o mai a. Mako kele karienga saunuanga al Palemia. Ia, o leo wa whaaluaina le lafo ma whatatia le lau afono. Ia, e se taimi e talanoina I le Palemene le lumanai. Lafo o le te tai o mauta e tu sai ma le tu lafo tu mau whaasumi fitu. Tu le mai lau whionga le, tu mai tai Palemia. Lau whionga le fonga fitarai. Ia, o te tūlai atu e whātū le lafo. Ina ia tu sai ma tu lafo tu mau whaasifu fitu. Ia whaau au mai ngā ruenga tu ua le whono au au whai tu lafono. Mai le tau au whianga luafe luas fulfa, luafe luas fulrima. I le tau au whianga le nei o le luafe luas fulrima, luafe luas fulwono. E peo na tūsia I le pepa whau popo ngā ruenga, luafe luas fulrima, luafe luas fulwono, numero tasi. Whalua le whionga sui Palemia, Mr. Tupe, Mr. Ngalung Tele, Mr. Palatonga tātou malo. Sili, o la whamaunia le lafo e whina ngalo e sa no mani ioe. A wese le ai.
ua manu malo le ioe. Lafo o komisi fa Palemene, tu le mela fionga sui te telefono le komisi fa Palemene. Lau fionga le fonga talai o te whātū le lafo. Ina ia whamaonia le nei fono au au le tō fio le fionga ia ono po muripola ana rosa ale mori o e avea masui usu fono o komiti o tupe maua ma tupe tutongi. E sui tūlanga le fionga ia ono po to lupe ma o I au tele po muri nuku o ne sembo. Le lafo lea ma whaalolo lo fionga. Palua el mista o leo va pepo el sui o ana numero tasi ia va pepo el sui o pole alini numero lua. Sili por la famaunia lafo e fina ngalo esa no mane ioe. Au ese le ai o manu malo le ioe. Ngaluenga o le aso tau malo vai tau ngo tu la fonto fa ofi. Tu la fonto fa ofi o fa tauina o tupe lu olu lima lu olu ono lon fai tau ngo mua tu la melo fionga mi sta tupe. Lau fionga le fonga fitalai o te whātū le lafo ina ia whai tau ina nei tu la fono tau whaofi. Whātau ina o tupe lu olu lima lu olu ono I lona whai tau ngo mua. Palua minsta ngaluenga tele minsta fa tonga malo minsta o leo. Sili po la faita netu la fonto fa ofi o le fatawino tupe lu olu lima lu olu ono I lon faita nga mua o e fina ngalo e sa no male ioe au ese le ai Dawa fionga al fonga fitalai ma falo alo e tu le mai lo fionga su te sai ma da tu la fono tu mau le mota ona e Whalong longa atu ma toa tu lang ese hoi nek tai au. Tu sai ma sau noanga le fionga I Palemia. Ina na sau noanga faaminisita. Ua mai ai le fasi silanga. O le tala fa tau o tu o tupe o se meta upu tau le fa tu ina o le malo. Confidence issue. Mela lea ta sanga le o fionga ia pe ta pa ho sau fina ngalo. I lalo tu la fono tu mau le mota iwa su tolu mari iwa su man fa. O na e folinga mai te tau o na tātou walo atu e se palo te tau wala au. E wha ma nino ma wha ma oti ai na mta upu lea. O na le issue of confidence pēr na sau noa le fionga le Palemia. Leo tu la etu lea ma le nganga wha alo. E sau fina ngalo. Ia o leo wa mai lo fina ngalo lo fionga su te tai le tuangai. Ia si tu le mai lo fionga ma tai Palemia. Paftai tele I lau fionga le fonga fitalai mo lava noa. Mai afua I si ufufonga o le tātou lafo. Ia atonu o lewa, ia isi fina ngalo le mauta I le tātou mta upulea, ma le te ena o le tala o le tupe. Ai e lo tātou sanga lau fionga le fonga fitalai. E moni ua o whaasirisila o le mta upu nei o se mta upu e whailo ai le whaatotoina o le whainga malo. Ia tātou lafo le le whatutoina, ia sa whailang I lalo le aia inga o le whabai. Ia sa au mai lava mafuanga, e whabai ai ia nā lafo. O le mataupu lea o lo whenga I ma le Palemene, lau fionga. O le tula fono o le tala whatitau o le tupe, le tātou tele I whalongo. Po le a se Folasaga o loo iai. E fua iai le talia, ma le talia. Mai o ese ngana o le taunuunga o mata upo le whatuatuaina. Le o mai luma o le Palemene. Lau fionga il fonga fitalai, e le iso umanatu po o le kapeneta e tau fia le finangalo o le mauta. Ai tau o le nei. Mo wha maumaunga o le tātou Palemene. Ia. Se whai se tātou tala pupu I mafuaanga I te enai. Ia ona au mai leo le lafo I lau fionga. Mātou te talia. Ai o le mea leo o le whai o se whai unga.
e au noa ma le o atu o se whamataranga I mafuanga o le te ena o le tala o le tupe o te manatu la o fionga ia e le se ami o tonu o lo o iai ma e au peo na whaamau po le ale mafuanga o whapeo na iei e le finangalo o le tatu mota ia na le pau leo se tarusanga ai le whaia o le mea lawa e le finangalo o lo fionga ma le finangalo o le Palemene ia o matou tapena lava I so se tu ma le whaaloa Malo, whaptai. Tula mai su Ala o le fionga le whongwhetalai. Pea no whai atu o le tapaso fina ngano. Ona e le o manino mai tātou tūla whono tū mau. Po le whaitaunga mua, po le whaitaunga longa rua, po le whaitaunga lona tolu. E anga wa ai le palo tawala au. Mele sa o tapa ai so fina ngano. Ele tūlanga lea. Po le whaitaunga mua, ia po le lua, po le tolu. Ia peo le te whapopo atu rea lau whionga le whawhetalai. Ya, tula mai lau whionga te tele tōngai. O te alwhenga leo tātou alu e tae au le nei. O le whenga tonua lea na mātou whai e lea when salau wala lua. Pea no whai atu e whaalua o na tupu le mele u whaatolu le tae au le nei. Na o mai a le lafo lea, na tula e atu lea le Palemia le nā teimi. Wha mole mole e leo te le atu le le ai. Ia lea na lai o na o milo ia longo. Ma whaitau loa, ai le I whaitau a le tala autua. Tupol mea le ai se mea tau whai e fol nā mea. A whaitau te toi o mai ino o mol whainga palut. O koko mai rako e whaina le ko budget. Ai a whaifo e sui saisi whainga malo. Ono mai ale o la tau whaina la tau paketi. A o le tulanga ia o le sa o lelea. Ia whanga solonga o le whanga solai tātou ngā luenga. Il tau le ultaun whai le palo le tawalap. Aftai, o te roa leo ua manino le. I se tula mai sui o. Aftai. Tai mo le vanoa lau whionga whong talai o na ua. Tūlanga e se whai le nei tai au ma le mea wo I aile whātou whala inga ma le talanoina o le tātou whono. Lau whionga whong talai o lo ina le whātontonu wholau o le mauta whono le nei. Mātou le awa ia fo I lau puata ma whainga o le so solo al tātou mta upu. I tūlanga sanga tonu o le whaavae ma le tūla whono tū mau. A whaina ia toi awe sa wanoa toi whaiai nisi tara noanga e le oa ia I lalo. O le tūla whono o le tūla whono tū mau ma le whaavae. O tātou sori tūla whono teimi whapene. Ai nao na mātou whapena atu. Mātou la lango le mata upu leu sa no ia le tua ngai. Fua I lau whafonga. Po le ioe, po le leai. O na mātou fsiringia lea. Tātou wō le mea mi o tonu. Tō iai ma le mele sa no iai le Afioga Fiame. Po o feo ta oto iai le fina ngalo le mota. O na maua leo le mi o tonu le so. O siau tau le mau lea. So ni atu ron fo. Ua, whamalo sa noa. Ia se tula mai le minsta o ngaluenga o le la whai atu whai o nganu fo. Ni e pupu fo iasi matou tala. E piyama fo I le saunoanga le Afioga mai te Palemia. Ona o le o le ai. A o le I manino le tala tupe po o la ia tūlanga e mafuai o ngā au mai le ai. O le ami o tonu lava lau Afioga le tuturi atu. O sa rau o porkiki le ai. Ai le o mamalama tala tupe whau mai ese la ngona. I o le mea, ai maa nol whatoto e lau Afioga. O maa kou ia. I rea se mako pori e le mea lea. Ma mako no le kūlanga e iai. Ai na paunga le mea au mai le ami o tonu. E rei foi kaua kara kupe a roa a pai te ai. But wha rora o whio? Ia, whaftai. Ia, maloa sa noa. Sa atu awa noa tu lava no fua. Ia, e whaari po I o tō whina ngalo. Au whionga te sui Palemia o leo. Whai atu la, whai atu whai o ngalo fua. O te whamalulu atu lau whionga.
ai se watu sina tala pupu ale lau fionga lau va tu nala ai alo lau fa yunga ona o leo sa no le sui u fono le sui te fono le tu ngai fa pe o leo tatu anga i lo le tu la fono le o le iwa dua ma le iwa tolu o le tu lango le fainga palota lau fionga ai mai tau atu wa pe wa faisina tatu te le vave i luma i le fainga palota a leo lo ta otol tal sanga al Palemia ilan sa unuanga se i tatu tala doa te isi i le ano liu le so o le tau whaatalutala lea o le tūlanga o le Paketi. Ona o lo iai a fianga. O lo iai a fianga o le tātou atunu ui mea whapenei. Lei lewa ta oto le whitangalo le Palemia ma le nei tū. Ai lau fionga. E ao ona whapafonga le atunu i le tāpenanga le tātou malo. A lewa whaile ioi. Ai leo si la fia le tūlanga o lo afi fia tutolo nei tala whaatau le tupe o le iai whaponianga mo le atunu. Ono lewa manatu le tū whapokiki. Ia ai wale si le sila e le tūlanga o le afianga o le atunu. O le talo lea ma le whaalo tele lau fionga. Ai o te ena le palota tau wala au lea. Ona lea e leo ta oto le lei whaagasolonga ngā luenga whaale tūla fonu. E ao na manino le tūlanga lea lau fionga. Ia na whaatato o lo lea i lesi tūlanga ma le whaalo lava. Haftai, wale lei o lewa. O vetalai. Si mtau o tuai at fa unga fo talai o lo kukula i so mai ia e pupua ona pe o le na la ga tu an mtau ia sa no le ga ga fa lo alo o le tu la fo no tu mau i wasu toru mai wasu mal fa pa wal me la mai ai a umana mai fasili a watu ia le a vo i le fidangalo le mota a fa ie fa fonga tu e tele le ai lo le yoe e ma faila ona tau sanga sparo tau wala au o le wo mana mai fasili le wo fa fonga le mota wa a mai vol fina ngalo le mota e le o tele atu le ai lo yoi ina ma to fa lo ngatu nei le tu ngai le ala fa mai le tu la von tu ba i was fa e ga va on tau sanga inga to paro tau wala au e fa tai lo tu la mai le fio ngai le tai o le fast le tai fon o le sui malu mai ga i fo mau mai ton o la fo au bai lo no fina galo e me tau pu na watu fa tai to fanda to siel bot ia te lo le wa o manino le o manatu ia o manatu fa malu do atu tau sanga le fon te wai te fia tel noa ia le fo wa te au te tonu le vai tau le nei o le vai tau o le whaalinga o mafofonga. Ia. E rei se e ita ia tūlanga paul mea. Sa whapetu ule amanoa. Se i la unga whamawai uma sui o le mota. Ia. A o le i. E o le la unga isi sui ia i le tala tupe. A sa tau o na tu ule amanoa. Se i tala noa le lei ma la unga sui i tu malo. Ia. La le afai fa tai ia e to fa ole mai tau atu no foa a tau la launga fa ma vai uma tingata la le to mai e pe le nganga le lo fio ia ele le ia le fa manino tu pe ole ia se tu lai mai de sui ia mololo Kai mo le vanora o fio. Ia le avano muri le fa mo le va tu lo fa un tala. Le nei e tau fitu na I madie se la ngona e peiwa. Fa te ia fo I le nei tuaso. Pauan me le ua. Le ua yo ao. Solo ia o pepa mo kwa kete. Ole. E pauan me le ua vena so mai I le tau fi de aso taimi le nei. Ole matua le whakasa. Ole tau le vea maso o Yesu. Tele lu tau ma fi tae fea ngai. Ole vea masui fai pule o le Palemene. Ole tele ia o lu tau e fea ngai ma tātou. A leo wei loe le so. Tau a fionga fonga fetalai. A o na luta na ngā taifale e uputa oto le swala upure le moka le nei. Tō manga la wa fionga ma lau tō whara inga.
Whaftai ka mai tai Palemia ua saunoa, le loto fe whaamanga roa i o mea na tutupu taruai. Leo o toi tūlai mai lau fionga. He leo se whaatai muanga le lei lea mo le nei aso. Le lei ma maasei o le aso le nei. Leo o whaafufonga Samoa ma whaataritari, le alau whaai unga o le awhai. Saunoa le sui tai whono o le tuangai le rilo ia, e lo manina o le whaavae le tūlafono. Le tu aso e whai e le pālota tau wala au. Lalo winga. O le whau tau tanga tatau ma le whaatō whala inga lo loto e lau fionga. Leo o whaame moe i ai le whono usol Palemene nasu le nei. A tonu o le mea lea, na toi tawhai fina ngaro ka mai tai Palemia, maua le loko whaamangaro lau fionga. E lea i seise a toa toa. Mai e su, hai manatu ai reisa ua ngasala, sau e tongi lau maefe, i le whawhine lea ngasala. Pa ea ma le mamalu o le Palemene, lo tātou wala au lea whawhai pole. O le toe whono le nei, o le 5 tausanga. E rei lava ea ia 4 tausanga, o tātou whewhuri tuai. A whapewhea le tapua inga Samoa. A whapewhea. Taro whae. Taro whae le atunu. O upu e masange ni wawa ngana, whaatufunganga, au whauwhale, whai mai. O le toe tā lava, a le tufunga whauwhale, e rua me mauai. A le mau le whao e pio. Lau wa fionga le whonga whetalai, o le pio ma le mau le whao, na yo ao. Na yo au wa lafo atu le whaatutuanga o Samoa nare tā puai. Lau whaai unga le aso le nei. Whaau matuai le aso whaamatalanga. Lau wa fionga le whonga whetalai. La le whaatari maise o mātou tū malo. Leu o vai atu taru tupe. Tasi tesi ma le 8 miliona sa tātou fola. Fola le amatanga le pai a inga. Whaaso atu lele wau mai. A wale tau nuu nisi forfolanga. A sia una ia se inamulala o ai le tapua inga Samoa. Manuia le whana usu. Pene yasu. Ia, o lewa. Hoi atu whai unga nufua toi paulo le tātou sui sa tu atu lava le amanoa. Ina ia whale pēa le tō whaa ma le whautanga. Tātou taltalanoa ma whaan me pēwhi na ngaro mauta. Wa sa whai atu le whongwhtalai. E whaalangolango atu le pa ia o le mauta. O fea iei whaatō whala inga. E whaftai e tu sa mau. Ia, e eise mea na maa se man Palemia e whaamaruru atu. Ia, o le lava e mau ai whaamangaloai. I lunga o tātou tai o le tunu. Me le whaamaruru atu ai. A tu sa mau, le ai o lo solonga le lei lava mea uma. A le whongwhitarai, ma le whainga malo. Ia man Palemene. Tātou mta upu. O lo whanga solo lava i ala fua o le Palemene, pi o tātou tū lafon tū mau. O le mtau po i luma le loro wafono temi o le lafo. O le lafo o tū lafon tau wha ofi, ale min stau tupe. E leo se mea na oso whafu se epe whafua weta, o le lafo, na tu ina mai tu tonu o le Palemene. Ina ia whai e le whingalo, ma tu langa masani ai o le Palemene. Ia e abatu fasili, ia na tu ina mai le o le tali o le Palemene. O le tali nai whai mō tātou. Pitai o leo te whaangolongo atu, ia e leo mautinoa fo i le whaalongo o whangtalai, ia le tōtele fo i le tū, tōtele fo i le tū. Ia o le nganga le nā. O le tūlanga i le tasi e mea nau iai saunuanga anisi o sui. O le whaitaunga mua. Tasi lea mea sa ili le whangtalai, ma le tele fo ntanga taruai. O le afe salau bar sulua. E le tala tupe, o le afe salau bar sulua. O le whaitaunga mua lava o le tupe. Ia na pa u wai whainga malo. I le nā teimi. Ia o au sa ili linga. E le o whatanga sa ili. O te sa ili ina iei ni mau le lei. A wale mauta. E mese fwoi whaafongfonga me le tunu. O le ala na e le mwhaino o watua se whai unga whapeo se whai unga. O whausia le whongwhtalai. So na ia langona. Leo sau no manino te mai tai Palemia i le mafu anga atasi le mea na usiringia le mātou whono o komisia nafi. O whea e sau e li tūra whono a pa uru tala tupe o pa uus whainga malo. Leo sau no manino te mai tai Palemia convention
ua masani ai whainga wha Palemene, ale la rolangi, ia malo, tau pulenga ia fia mi tatou. O lea la lea, e leo la ititi la le tapenanga al fongfutalai, i le tūlanga o me whapenei, me lea, ia, o te wha maruru atu, e le i maea le ngā ruenga o le talia po o le talia o le lafo whatu o le minstau tupe. Ia, o le me lea, o manatu ai, o le a whaistato pālota tau wala au ina, e manino tonu o ia whina ngalo mautana nei. O ina tonu lawa e manino i whina ngalo. Ia, o na awe se ile mtatou ni nisi langona. O manatu. Ia, e sili lea, o na lea wale o mautinoa al whaalongo al fongfutalai. Po o ai, e malos. Po o ai e manuia. A o ai e te. Ia, o le winga na whai ungan fua. Me lea, o te tāpāla sunga whaila tusi tāle longo. Ia longo uma, ia sui malu Palemene la whai tatu pālo te wala au. Lima nua. Ia, whaftai o leo o longo mai ele, pero tusi o leo atoa o matato sui, e lima suma le lua i tono le Palemene. O sili, o la whamaunia, whai tau mua tu la whanto whaofi, o le whatau ino tupe, lua o lua lima, lua o lua ono, o e langolongo ina, tu tulo i mai. Ono po Fiame Naomi Mataafa. Ono po tuala te vanga Iosefo Bonifasio. Ono po lautimuia welese vaai. Ono po olo fiti a foa vaai. Ono po le tinuu Wayne Soialo. Ono po valasi roa pitu whanua to ngamanga tawhito seli. Ono po Faualo Harry Jeffrey Schuster. Ono po langa aia tie tu au tufunga. Ono po niu ava eti la malolo. Ono po matamua se umanu vasati sili pulfana. Ono po se ula Ioane. Ono po mau si osi pupo e mai. Ono po tau sulu Cedric Pose sa le sa siusta. Ono po lautimu ia manu ringo mo pesaol. Ono po whaleo mawaenga titi mai atafua. Tama. Sunga maulolo tavita a mosa. Mo i lātou e te ena le lafo tutulai mai. Ono po tule epa whatia lofa au e lua sa ilele maniele ngoi. Ono po la wofo fontoe nua fisili pia la wofo. Ono po sala fata pinati. Ono po lau tafi fio se lafi pesao. Ono po lo au sola malamalo kene tisio. Ono po fai malo toa kika stawas akau. Lea le pule rimoni a yafi. Le na tai victa fa foi ta mapua. Pesta vai fou te vangaena. Fa ngasi alii sapoa feangiai. Ali male manu moti momoi mausu alofa tu au. Lea ana Ronnie Posini. Awa pa au mulipola lo tafua mulipola. Tea to ala beato. Tangaloa tele pasi poloa. Sewa muli fasi toma.
fo i sala lilo tuu Ioane, fuiono te Nina Crichton, anga seata vale lio tanu vasa peto, ma ngele se kati fiaui, ma iava fui maono tito a safo, fesolai a pulu tusi upu tuinga mala, ono po la uli leo tea po la te fosi, ono po tuu ansi i leota, fe puleai fasavalu fai matasua, ono po mulipola ana rosa ale morioo, ono po to lupe maui au tele po munuku on semo, ono po leota laki la mustele, manu leleua pale tasala ti tovale, masina lupe makesi masina lupe, ale vena ale, lupe matasila ngalumalamana tolongata tongia tileleia, fua ava suli malo amatanga, ma ai ono tile ngafa. Fai unga o tatu palo toko au, o la to e langolongoina le lafo to suono, o la to e te ena le lafo to sumarfa. O te pasisilatu a te ena le lafo, ma ufa peona le fa maonia fai tau mo mua tu lafon to fa ofi, o fa toino tupe lu o lima lu o ono. Ma ufa peona te ena ele tara fa tau tupe lu o lima, lu o ono le malo. E leo se ua taimi le nei utula me nem ta upu tono Palemene. E ui e leo se mea masani e Palemene le tunu. Ua si lia le fast food tau sanga. Pato ato e tu lai me leo nem ta upu. O leo ta oto le fina ngalo mota, ma oanga ia Palemene te makarasi. Mo sa ilia o fai unga mi o tonu. E le tau fai loa o tau unga fo i leo ngā ruenga Palemene nei atu. E leo se mta upu fo i la avaa se fo ngā waa. Le nganga la vai o fong talai o le tu ma le anga fa Samoa e fa vai e fa mtai e pa ia o Palemene ia tali malu fai malu fai va o aso e lolo wa le tau ma luta luta nga te fale o aso ia i lo ai tau te poto o manatu o le atu watu nei ava noe lau fionga te Palemia mo sau saunoanga a maea o tutu inatu fo i le ava noa mo saunoanga te tai reitua ngai ona fai e leo se tala fong talai ai tātou te lei tolo pō. O te tāpāla u whionga te mai tai Palemia mo sau sauna. Paftai tele i lewa whionga ali fong talai mo le avanoa. Ua mai alfa ngā soronga o le tātou mta upu i alau mea. I le whinangalo whaaria o le mauta e tusa mali tū la fono o lo lau a fono. Ia, ma ua manino lo tau whinangalo. E o fionga i le whangawhitalai, ia whawhitai mo lau saunoanga whala e au. Ia, i le nganga lava o le tātou ngā lue whatasi. Lau fionga i le whangawhitalai malu o le Palemene. Ia, peo na Folasaga i le launga faaminisita. O le taunu unga o tātou o ia i le neitai au. Ia, o se taunu unga sa mawhai o na tupu. Ia, leo whaatino. Ma whaelo, whaamaumauina i whaamaumaunga le tātou Palemene. Ea, e talia e le whainga malo. Tai. Ioi. Wa o le upu lava lea sa tātou talanoa i le amatanga o le tausanga i le tātou ngā ruenga o lo whangasolo. O le whina ngalo o le Palemene. E whai ai le whaiunga o so se whainga malo. Papena fo i le whainga malo le nei. Ma o mātou saungi e lau whionga i le whangwhitalai. Pāwhitai tele i le lau whionga i le whangwhitalai.
a pele malu o Palemene. Mo nei tau sanga sa tātou whenga iai mo ngā ruenga. Ia, o a ia, mena tutupu, ia, tātou tuua i le fola o le mota le nei. O le ua tātia lo tau whinangalo tātou te whaata ape ma whaamuta le tātou pae inga. Tātou whaia ia o lea. Mai al ngā ruenga al Palemene, le u whaatinu. O le la sanga o le aso ai. Ia, la fo mai lo tau whaatuatuanga. Ia te au nei mala malo o le atau ape la sanga e tāpena ai. Sa tātou whainga pālota. E tau ala i se whaatuanga mo le ao le malo. Ia, po ni fuafuanga fo. Mo le whaamasinonga. E mawhai ai o na whaatino lo tau whinangalo. Ina te iwa le toi maua se awa noa. E sao noa ia le whionga le minsta o le soifua malolo ina. Pele i whaiani tātou upu tau mawai. Ia, pangare alo o whionga le whongwhitarai. Ia pela tātou te ape o nisi mea. Tātou te nofo pea i le tātou atunu. Tātou te whaafsanga i pea. Ia, o alaba tafa o le soifuanga e whapena. O le nganga o nei ma le whainga malo. Ia, ta ape manuia. Manuia o tau whaiva. E ta alonga o le tātou ta pena ia. Ia, muri tai le alofa o le atua i whaamoemoenga. O le a whapena o na ta pena ia. Ia, tau e whionga i whongwhitarai. E le whamata whauloina sa mātou whamtalanga. Nā al whaafitai lau whionga. Whaafitai lau whionga le taitai o le ituangai. Whaafitai fo i le lai tū o le tātou bāenga whaupawhai. O le whatuatua i le tua Samoa tasi. Manuia la sanga o le tātou o atu iai. I titi, pētele. O le iai whaalinga aloa ia. I poloa inga e tau wala atu i le tātou ao le malo. E si le fiai i le tātou wala. E whatino ai le whinangalo o le Palemene. U whaaria li tai au. Ia le tātou kapeneta. Mori sa mātou upu. Whaaftai mo ngā ruenga. E mo i o le taitai. Ai o te moni mawatu. Tau sanga e whaase fulu. Na o tau tua ai le tofi whaipule. O le ngā ruenga whaare malo. E tau abe e minsta o kapeneta. Le minsta malana mata ngā ruenga. Ia i whaiva o le taitai. A le wha ngā ioinga. O le malo. O tau whionga. Lango sua iai, paululunga, vaenga ese, o lo whaatinoa le au nanga ale malo, whaaftai tele i lo tau whisenga. I nei tau sanga sa tātou ngā lulue ai. Ia, whaangata i sa mātou whaatalanga ma le whaaloalo. Ia, manuia, ia, toe la sanga o nei tai au, soifua mai e manuia. Alo, tai, tau noa e lau whionga te mata i Palemia. Ia tule mai lau whionga le, te tele tua ngai. Palemia, malana kapeneta. E te nane foi le malu le tātou Palemene. Au te tula ia tulava ma le ava tele. E a le tapo inga Samoa on tulanga whalupelupe. E le fionga i lea malo le tātou malo. Le a fio sui tofia. E a whapefo i le tapo inga whamsinonga. A maise Samoa on tulanga whalupe. A inga malatu tama whapefo i tu momopule tu au malataua inga le tai. Ma le va'a o fonti. Tāpo inga fo i tātou usua malo i Samoa i sae. Ia a wā le fio le kovana ma le kovana lutena ma malu i mauta e lua. A whaitu la fono le presidente va per fo i te fono fontalai ia pa ia fasino le falenga folu ma le nofo mapu. Ia fa per fo i ali fatu il motu
to fale ulu ma upu ma lu tele o pa ia o Samoa mai se tapo inga e au ma ia me uma e lo fai ngalo pa ia le tua lo o la to fa no manu a wale manui o Samoa o le taiao esel taiao le nei e le whaafonga mai a Samoa mai o te manatu fo i lo fionga le whongtalai e le whaamalo atu i lau fionga i te ina o le fono le nei le Palemia ma le kapeneta e lato ngā luenga fo i sa whaatino whapea fo i a to o Samoa te tono le tātou maute le nā i tū to tele i a malne fo i tū to i titi e le whaingo fie le nofo inga le nei. Nofo inga le nei la amata mai ai e le ano o whawhati a tā mai. Tele ia vaenga e se sa tātou whetongi ia i tono al mauta le nei. O ia anga masani e tasi a le aunga e manuia le tātou atunu. E whawhawhawha mai a Samoa. Ma le tula i mai o le mamafa o le whaitau ese e le tātou pulenga malo o le tātou tiri lalangi. Wha malo lava fo i le Palemia ma le kapeneta e le lato fo i tau mwhai e le whaingo fie i a ngā luenga sa mātou i nā fwoi. Mai tele ia whawhita au le whangai pēr mo le tātou atunu. E le whaingo fie fo le tātou walo atu i lumalai. Ona o le taimile nei umatua maua ea ia whasuia inga o le tātou soifuanga. Ai amata mea mai whafo. O lo a whaina ai le tātou atunu. E te le ngā luenga e tau na whai. O la fo i la se mātau mai a le atunu e le taiao le nei. E iai lava e Afioga le atua e le matete inai i tātou. O le na te iloa le mea te tau le whai. Ai le whaia o le anga sala le la ilo mo sisiresi. O le afo i la i a tūlanga o tātou tau nuu i e le taiao le nei. E tasi alta i ala o le na te si le fia le mea te tau le whaia e le whaia. O le anga sala le nai lumo tisilesi. Mai leise so tātou i fianga sala. E tātou te mana la uma. E sa iri le mea olo i aila me tono. O afo i whai unga whaingata. Tātou tu i le tua. O le tua te o meia. Ia manatu i te iala. E le tātou whainga malo. Mai se le tātou alo whaivatu i whainga whilwhilinga. A Samoa, o la tau e whaia le unga, i lunga le musunga lilo. Le nganga pa ia lau whionga le whangtalai, sa mātou upulea. Malo le tapo inga Samoa, ia, wha malo fo e tapo inga, o tātou ainga, e le whaingo fie, e te manatu, o se nofo inga pitu sidio le whaingatala nei. E nofo inga uma na uiai. Ma le was fumal tasi, ia no fo inga te tono al mauta le to au le e faisi umi o tono al mauta le nei e le mato fatasi ai ma tato tama ua fai langi fo launga e se le mato o fie o le lato fo i fato fala inga o se aonga le mato maua o se aonga le mato maua ma tau mo fai e lima te inai o opo le mauta le nei e le milia whau. E le milia whau upo malta le nei. E le avatu ma le au mai o la ngona e mori le nganga fia tautua. O afo ini whale tonu yasu tuanai. Tātou whaase e nu le ai ngā. Halo luma le tātou whaiva. Lau whionga le whangtalai. Wha maloa te fo i lo nofo mai nā oe nā. Mā tō tele. Tele lui tau e whengai malau whionga. O hafo ini upu whela whai. Ia tātou tau whai se wha mangaloa. Kai.
ai la fatu le mai tai Palemia le o sa no e yai na i vai nga tau le fai awa me moni matatu le so o pa u le malo o le se malo se vanga na se fai unga e mai le au le malo mo le malo fa wau e a fo i fa wau wa ta penanga tau le fai mo tatu wa le fai nga palota ia manuia tele tapo inga Samoa manuia fol tatu mauta nei ia mau tatu fa mangaloa so i fu mai manuia lo tau no ia tulai mai le Io e Mariela o fionga le fong fitalai ia mau so mato wa manoa le mau la no o taua na mato fono fa pi o lea ua pe tau I fola awa atu lenga masau noanga whai o nei pae inga. O lea ua sau noa le fionga le tamaitai Palemia ma le whainga malo. O lea whai ua sau noa le taitai o le tua ngai ma le tua ngai le malo. Ai o tula I atu la ua fionga le whangwhitalai e whai masui o le aingo le whātua tua I le tua sa ma utasi. I le to e nā ma se la ina le mata upu a mato mau ese ai tonu le mota whanu. Whai fol tau lau mea ma loi fonga. O a lele ua e le wha lele ngā fulu a tau taio le vasa ma tau taio le vao Samoa ma lau wha fonga mai le nei tu lau le aso. A poi vangana pai o ainga ma la tau tama ma o la tau ainga. Le usonga tu mo mapule I tuau ma la tau ainga le tai ma le vaa o fonti, aingo tupu, aingo nofo, aingo papa, ainga te whai wha. Tai nane ainga na le ite le malama, na e mo le malama I saua, ma tātou I lo le atua o le wha vai I el malo. A pai fo le tātou motu tutuila ma manua, o le uso. Tino toto ano, ainga tātou. Sa moa malau wha fonga mai nei aso, asu atu, mai malu I puenga. Pa malulu atu mo mātou wha mali atu le tūlanga, o tau wha fonga iai le mea o iu iai le fontanga Samoa, I le nei pae inga. E leo se mea lea na tatalo iai le atua ina ia tupu. Sa tātou tatalo I le atua ia tau nuunga o le ana whiriwhiringa mo Samoa o le alea. O le whātua tua I le atua Samoa o tasi. E o mai tau ave le atunu. Pei tai. E ese o tātou manatu. Na o le atua e pule. Lau whionga whonga whtalai, whaftai atu I lau taita inga. Whaftai lau whātua toa, ma lau furifuri lau mamafa. Ma lau wawa wina o le fue labe o Samoa. A wāl whātaun wina o le nei pae inga. O tua atu o le sou ma lau wae, ta oto ai le taita wholai, wholau ai Samoa. E le ese le upu na whai atu ana nafi. Ese le tai au nei. A whai wa vāto ngā vā. Tātou fo I le atunu. Tātou o ia Samoa I le pule. Nā mai a tātou. A whai wa leo ngā tasi putia ma leo mele fo I le atunu. O ia Samoa e maila na pule. Whiri umai tātou te sau whawhai le otare nei. Tātou muni muru vai ma uauna le atunu. I le whātaua le atunu I ni tupe mani te mau ainga. Ai whai le mea sao pe msao noa le taitai o le tua ngai. O whionga ponga whetalai o mana o le tai au le nei ma le aso. Tātou walo I luma. Tātou o e whesili ia Samoa. O ai o tātou e toi whiri mai tau ave Samoa mo le rumanai. O na sanga tonu le o le tātou whātemo kalasi. Le tātou te lau viru iai. O pawhaiu, whaamanuia le tua I o tau whaibalo filima. O le mesa tātou lulu, tātou te sele laba iai. Ai a whaisa iai sao ngā mo le tau tua ino Samoa, vi ia le li, ilo nā lofa mlo nanga le rei. Pātai whaiu lau whionga te tai o le tua ngai, ma le tua ngai, pāwhetai wau tau awai mai le mesa mātou wau ngani e tuai. Tasi tau mesa o le umar pa inga nei. Pamanuia le tua tapo inga Samoa whaafonga mai, Samoa nei, mātunu mamao.
ai mai se tapo inga mau Samoa mai le mata sawa oso ai le la se pa ia fili ma porto tato fe lo ai pe o le ea fa mal mala ma ti de tu tala tupe le fa ton wina so i fu mai Manuel as ya ua fa malo sa no o fa tai foi malele i lo fionga sa fa pito o le sa te ina tato finga malo le malele ma sa no fa tupu fa to mali ya oanga ia fa to mali manga ia fa tupu le tunu pena malo fa tai mo sa noanga la fo le sa ta pa no fo sa noanga ala fionga yang o le sa e tuim tagiolo sa te ia le Palemene le sa te ia le finga malo sa mo i lo taimi me le fa tai lo tele malo fo le sai fa tai fa to ia o le fa fonga sa mo si le fia fo lo finangalo ia o to mali la ma to file mu o tau le me le fa tai mo le malenga fa tai mo sa ranga ia malo fo lo to tele i to fonga minsta ma kapineta ia tatu walo luma tatu fa mo pe le tua o le tua lava na te to fi tatu ia walo tatu wala wina fa manuia le tua la fonga ma tai palmia fa pe fo la kapineta ia wa fo tatu walo atu inisio fufuanga fa tai lo fonga te tele tua ngai ia fa malo sa no le nganga ia lo sa no nga i turanga malo tono Palemene ia te ngai le sa no nga ma tai palmia me le fa tai mo sa no nga fa tai fa lo tele fa tai fa la au fa tai la uri ia wa bela voi ma suo ai ngo Samoa ia fa mo fonga o le nei aso ia wa foi le turanga o tonu ia fa mo o le Palemene nei aso ia tato tu la ia le tua la vai fa vai ai Samoa o le tua foi na te ave se tato mo tato tiutene o le tua foi na te fa foi mai tato i lona finangalo me lea tato tu me uma i le tua ia o le wa tonu ai o tato fa vai o ia ia inga taun fatino ia la fa nga solo pe le tato a folaunga mo nei taimi ona le mpai foi na tu ua o mia le tato atunu ele o ia se fenga malo me lea ia la tatia mai o la baba ai wa fa nga solonga ia o nisi foi fuanga mo le ngai luma o le tatu tunu me le fa malo fa tai lau tapo inga Samoa ia fa malo fa tai tele lau tapo inga e watu foi malu puenga o la foi sila il nei aso mo tau no unga o Palemene ia fa mo atu lau tatalo mo lau fa mangalo ia mo lau tatalo foi mo le ngai luma le tunu ia wale fono uso tai le tunu wa se lo mona manuia fa manuia le tua le tapo inga Samoa i ona tulanga fa lupe ina la wa fionga le malo malo tapo inga me se foi le sui fono sui tofia ia fa malo tapo ai fa tai talo ia fa pe foi la foi ngau tofia le tua ia fa tai tele mo lo talo mo lo tapo inga ia le wai u le fontanga Palemene nei aso e tato fa mo wa lava le anga ia tulu manai belea ia o te tapala o fionga su fontalai te me stato talo fai o tato fono Pangalava lo lofa le li le nei Palemene mo Samoa sa matou lu fale mai malo matou le loa le nei ta lingolingo sa tai matali i lava le nei Palemene i le nei tai au i la o fio ma ua matou mai tau inai o pule umalava e mai la ua fio le li matou faftai atu o mai ala matou ngaluenga faftai le nei aso sa tofa sa matou ulu fale mai le ali i se isa ili se file mu o lau Palemene ai mai se o le tapua inga si o matou watunu matou faftai le malosi le tino ma le malosi le mafaufau fa tonu folau ai o matou vala awina le ali matou faftai ilo file mu wa mawala matou tonu le li awa o lo fina ngalo lava e mawai le file mu o i matou uma lava le li faftai sa matou fitongia i fa soyo tua oi ono le vai o i matou mau au lea ua topule la ua fio ia i matou ma fa atia le ala fua o tai o lo watunu ina ia maua se file mu o Samoa
Mātou momori le whaafitai I lau afio. O mātou tangata le aunga lava mātou te tūtū ma mao ma lau afio le li e. Whamangalo le nei Palemene mai mātou o tai tai le li e. Whamangalo lo watu nuu a toa le aise sio I mātou e eise tonu ma le sao le. A vea le tongi ola na sau nie lo walo pele. Whamangalo ina ai I mātou tai totasi. Mātou mana tua le tāpua inga tai tai o lo mātou watu nuu. E fionga lea mamalu le malo ma le masiofo. O sui o le fono o sui tofia le li e ma o lato fale tua. Se tasi o matanga luenga a toa I ai le li e le ofisa o whaam sinonga a wale nofu le lei o lo mātou watunu. E le whaangaloina e au whai ngā luenga to tofia le atua o lo tāputapua I mai le li e a wawhai o lo Palemene. Se e whaamanuia I ai. Le lau telo lo mātou watunu ule ulu fafo ma le ulu fale. Whaamanuia I ai lātou. Ma le lātou tāpua inga mamalu le nei yaso le li e. So se Samoa I se tafa o lo tongi mai lana maa I le tamau ainga. Whaatupu le tamau ainga o lo mātou watunu. Whaamanuia I ai lātou le li e. O mai ale mātou māluenga. Mātou toe whaatari lo fina ngalo e whaawawina ai. O afu fuanga lau Palemene, la lafo atu I lau wafio, tō se tali ma whātaunu. Awa o mātou mana onga le li ie wana o se foe whae le tau. E ta whea lea wau pe au noa ma lau wafio mo I mātou. Au le manuia ma le file e mūgo o ele atua ta mā, tu mau mai lunga ia I mātou uma ma lau whanau whaatua tua uma le laro langi. Nei se ia o le whaavavau lava. Amen. O te whasisila atu a tolpo I nei tol manga fono au whaitu la fono se e eise aso.